I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. I Kristo ing sulu ning yatu. Dakal pung salamat. Karing dakal pang aliwang tau. Makayakma mu king uli ning Indung Virgen, ya ing masalung mekirake king kasakitan ning krus, ya mu naman ing mumunang makirake king saya ning pangasubling mebie. Ngeni, misan pa, king tula ning pangasubling mebie, damdaman na nang Maria king pusu na ring amanung, "Babai, oyan ing anak mu." Mialiwa ya itsura ing lupa na, at meging makasilo king puti ing imalan na, e ne makabalud king sugat at daya ing katawan nang Jesus. Nune tangalan ne ning Virgen Maria ing katawan ning anak na a makabalud king kamalan nang pangasubling mebie. Iting mayap a balita, e ya miyatad kapilan man, metung a anghel, o kaya king pangayakit king metung a alang laman a kutkutan, nune king pamitagpu ding mindu. Likuan neng Jesus ing kutkutan, bang ipasyag ing pamagwagi na king kamatayan. Manalangin tamu. O Dios, a king uli na ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, pigkaluban meng pematulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangunan ing kaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan nang Birhen Maria, Indu na, king uli na namang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Manalangin tamu. Mayupaya at mapamakalulung Dios, pagkalang mu ing kekang kasaupan ibat king banal mung pagkasautan, at malugud mung pakiramdaman ding panalangin na ning kekang balayan. Ban yawat kapatawaran karing karelang kasalanan at magdulap king kekang bendisyun at grasya. Yatyag mi ing gamat mung wanan babora, at itugtug mu karela ing kekang bendisyun labis-labis bang mipasikanan karing kekeng kalam, misan sabla king alang anggang bie at tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Ume kayu king kapayapan na ning sinubling mebie Ginu. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing sinubling mebie.